Ажәа амалқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп. Ҳаҭыр ақәуп ажәа. Иара закәыҵәҟьоу, нас ианаамҭоу, аҟәыӷақәа роуп избарҭоу, иҳәеит Баграт. Знапы алаку роуп избарҭоу, ажәа шаҟа милаҭ рыхдырра иадҳәалоу, шаҟа еиҵнахуа амилаҭ рԥеиԥш. Нас уи ԥсыс изхоу ажәлар, иара хаҵкы ажәа. Иахьа ҳрылацәажәар ҳҭахуп аԥсуа жәа мҩасы иалнахуа, иахьынӡанаӡо. Пиотр Камшьышь-иԥа, уара уантропологуп, унапы алакуп ауаҩы дшеиҿартәу зегь раԥхьа иргыланы, ихымҩаԥгашьа, илеишәа, дзеиуоу. Ҳара зегь раԥхьаӡа иргыланы интерес иҳамоу убарҭ ажәақәа, атерминқәа роуп, аха раԥхьа иргыланы сызҵаар сҭахуп убри аԥсуа дунеи уахьагәылоу, убраҟа иуԥшаауазеи уара хықәкыла? Антропологиа уи аҵакы ҭбаауп, избан акәзар ауаҩытәыҩса изкуп, ауаҩытәыҩса изку аҵарадыррақәа рахьынтәи хаҭала иара ауаҩы изку иреиуоуп, биологиалагьы, ҭоурыхлагьы. Биологиалагьы ҭоурыхлагьы еиҭасҳәо, ҩ-хәҭакны иҟоуп. Сара биологиала ауаҩытәыҩса ичеиџь шеиҿкаау, уи аҷыдарақәа изыхҟьаз, данинаркны дажәаанӡа иҽыԥсахрақәа, урҭ ақәра ишадҳәалоу, ифара, иԥсҭазаашьа, ихныҟәгашьа ишадҳәалоу, агьу, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа сырҿын. Уажәы шьҭа иара антропологиа ахаҭагьы ԥыхьа еиԥшҵәҟьа иӡыргам амчқәа рхы иадырхәом уи аҟара, ԥыхьа еиԥшҵәҟьа. Иҟоуп аинститут еиқәханы, Урыстәыла идуу акы институтк, иара убригьы ауниверситет Ломоносов ихьӡ зху иаҵанакуеит, анаукатә ҭҵааратә усқәа ирҿу мацароуп иҟоу, антропологиа уажәы уиаҟара аинститутқәа рҟны егьирахь џьара даҽаџьара иаартӡам, иҟаӡам. Иара Кавказгьы антропологцәа маҷуп. Сара Аԥсны напала скуаз аҵарахьы санцоз, усҟан антрополог изгәаҟуа иҟан аԥсуа ҭҵаарадырра азыҳәаны срышьҭит Миклухо-Маклаи ихьӡ зху аетнографцәа ахьазыҟарҵо, иахьдырхио, убра иаман аҟәша антропологиагьы. Убра сҭалеит. Сара сызҵаар сҭахуп, Пиотр Камшьышь-иԥа, ҳара интересс иҳамоуп убарҭ ажәақәа, атерминқәа. Уара уџьабаа даараӡа идууп убри аҿы, ажәарқәа шьақәургылахьеит, есымша уаҿуп. Сара издыруеит уаҟа ауадаҩра дуӡӡақәа шуԥыло, ажәақәа иҟам ыҟоуп, иҟоу ыҟоуп, иԥшаатәу ыҟоуп, иӡхьоу ыҟоуп. Убра аус шԥаууеи, иабантәи иааугои ажәақәа уара? Атерминқәа сырҿуп. Хықәкыла иабантәи аауго ҳәа самҳәан, сара ашьхыц еиԥш џьара сцаны, џьарантәи акы ааго, акы ҟаҵо ҟасымҵаӡеит. Хархәара змаз ажәақәа аԥсуа жәлар рыҟни аҵарадырра рыҟни убырҭ роуп схы иасырхәаз. Схаҭа еиҿыскааз, иаԥысҵақәаз ажәақәагь ыҟоуп, аха уанӡа ҳнеиаанӡа исҳәар сҭахуп сара, абри антропологра хықәкыла сызҿыз сҩаҟәыҵны, сааныжьны хазы абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рӡыргареи разыҟаҵареи аԥсшәа аҟны ахархәара аиуртә еиԥш, абас еиԥш схы зызкыз атәы сҳәар сҭахуп. Шәыжәдыруа еиԥш, ҳаинститут Лемкәабла иргеит ақырҭқәа аибашьра анцоз. Аинститут. Убра иалаблит са сусумҭақәа. Ихҟьаны исымаз, насгьы иԥшааны иҳамаз археологцәеи сареи ахыбаҩқәа. Уахь уаҳа акагь сзыҟамҵо аӡы сыҵабеит, ишырҳәо еиԥш. Схы исырхәашаз зегьы Лемкәабла ицеит. Убысҟан убри ашықәсан, 1992 шықәса рзын декабр мзазы сыҩнгьы рблит Аҭара. Уаҟа исыман сара библиотека ду. Кавказ зҵаара иазкыз, саб иҟынтәи са сахь ииасыз, бзианы исыман. Изхысҳәаауа. Саҭамыз, уаб уи напы злакыз? Саб дырҵаҩын, Димитри Гәлиа инапы иҵыҵыз арҵаҩцәа дреиуан, 1928 шықәса рзын арҵаҩра далагеит аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи аԥсуа школқәа рҟны. Кырџьара аус иуеит уи иазаауа. Убри иҟынтәи исоуит саргьы ашәҟәқәак, изхысҳәааз уи ауп, убырҭ зегьы Лемкәабла ианца. Усҟан Владислав Саҭа-Шкәакәа директорс дҳаман ҳара, дҳаухьан, аинститут аҟны дҳаухьан, аинститутгьы рблит, иҳамазгьы ҳцәыблит. азыҳәаны схәыцит, схы сзыскри, сызлахәарҭахари ҳәа. Убысҟаны зегь реиҳа издыруаз, зегь реиҳа исзымариаз анатомиа. Сара анатом бзиа иҟны аҵара сҵеит, ԥшьышықәса анатомиа бзианы, алатин бызшәагьы ацҵаны исҵахьан. Харьков сҭан, азоофак сҭан азыҳәаны издыруаз аҟан уа. Салаган анатомиа, ауаҩытәыҩса ианатомиа аиҿартәышьа, абри сҽазыскын, амцхә ажәахь дзасыршьрызи, 1997 шықәса рзын ашәҟәы ҭсыжьит, ауаҩы ҳәа захьӡыз, анатомиа иазкыз аԥсышәала ирцәажәан, алатин бызшәагьы ацҵаны, убас иҵегьы. Уи ашәҟәы иаразнак акы уанаҿу, иара уазхьаԥшроуп, уашьҭалароуп, иумамзар иуԥшаароуп. Уи сбықәшаҳаҭ. Сбықәшаҳаҭ. Аиеи. Исԥшааз рацәахеит. Аха ҿырԥштәыла сҵаар сҭахуп убри азыҳәа. Аурысқәа рҿы иаҳҳәап, агәы, апоетцәа ашәа ззырҳәо, мамзар ауаҩы ианилацәажәо агәы рҳәоит. Аԥсуаа агәаҵәа иаӷроуп рҳәоит. Абри шԥаҟоу? Агәаӷь имоуп рҳәоит. Агәаӷьгьы имоуп рҳәоит. Уи адагьы иҵегь аҵакқәа рацәоуп аԥсуа культура аҟны, аԥсуаа ркультура аҟны. Изыхныҳәоу иреиуоуп, сакральный, аурысшәала иуҳәозар, аҵак ду змоу акоуп, иара ус анатомиатә еиҿкаара мацара акәымкәа, физиологиа мацара акәымкәа. Уи ус иҟамлаӡеит, аԥсҭазаара аҟны аҵак ду шамаз рдыруан аԥсуаа, жәлар рмедицина ҳәа изышьҭоу аҟынгьы ихәыдаӡамызт, еиҳараӡакгьы ари уажәтәи амедицина аҿиара ҟалаанӡа. Аԥсуа хәшәқәа, аԥсуа дыррақәа уи аганахьала имаҷӡамызт. Изхысҳәаауа, агәаҵәа иаӷроуп зырҳәаз иаанаго иоуп, акрыфареи акрыжәреи анаҩсгьы еиликаауа рацәоуп ҳәоуп иаанаго. Еиликаауа, еилкаара ҵаулоуп ҳәоуп иаанаго. Агәаҵәа иаӷроуп ҳәа иаанаго, сара ишыздыруа. Амала агәаҵәа аҵкьысгьы еиҳауп агәы иазку аԥсуа жәақәа, агәырҩа, агәырӷьара, агәцаракра, агәҭакра и так далее, усгьы ирацәаны иҟоуп. Абарҭ ажәақәа, нас, ус исабымҳәан, џьара сцаны иаасымгаӡеит уҳәеит, аха усгьы џьара уԥшаауан, избанзар, убарҭ ажәа рышьақәыргылозаргьы, иаразнак убарҭ иааины уаԥхьа иқәлаӡом. Џьара жәытәтәи шәҟәык аҿы, ҿатәи шәҟәык аҿы угәыла ииҳәаз, уаб иеиҭеиҳәахьаз, убарҭ ажәақәа ишԥеидукылоз? Уи ахархәара бзианы измаз аилкаара аԥшаара иаҟара иуадаҩӡамызт. Аԥсуаа рҟны иуԥшаауан, аха ани маӡа ирҳәақәо иуҳәар ззамуа ажәақәагьы ауп ауаҩытәыҩса ицәеижь аҟны. Убарҭ рҟны аџьабаа збеит иуӷәӷәаны. Абыргцәа схы иасырхәеит, аиҿамсқәа схы иасырхәеит, ирҳәоз анысҵон. Нас стәаны ус адызулон. Ус еилыскааз маҷӡамызт. Усҟантәи атерминқәа ашьҭахь исыриашақәазгьы ауп. Ашьҭахь, ԥыҭк анҵа ашьҭахь. Сызлацәажәар исҭаху, уареи сареи зны ажәа абри ҳаԥшьаӡәӡәага ажәа атермин шьақәҳаргылар ҳҭахын, ҩбангьы иҟан, шьоук ас рҳәон, шьоук аԥшьархә ҳәа, аҭәархә ҳәа. Иарбан зыбҳәа? Аҳаԥшьаӡәӡәага, ацацәа иалхны. Нас уареи сареи иркьаҿны суҳәан, са сзыҳәа ишьақәыргылеит убри атермин. Атерминқәа иузымԥшаауа ыҟоуп, нас иҳамамыз ыҟоуп. Убри уара инашьақәыргыло азин абанӡа ауҭо ухы? Сбықәшаҳаҭуп. Аус наумыгӡарада ԥсыхәа анумам, ана ихәахәаӡа икажьу алабагьы алаба аиаша алухырц уалагоит, анахь иурҵәиуеит, арахь иурҵәиуеит, акы аҟны икылугоит, хәарҭаны иҟауҵоит. Сара, иаҳҳәап, уажәы клетка урысшәала ирҳәо. Аклетка ҳәа ҳзымҳәеит, сзымҳәеит. Арахь иара еиҭагатәуп, хымԥада, ахархәара рацәаӡаны иамоуп, анатомиа аҟынгьы, иара ус абиологиа аҟынгьы иӷәӷәаны ирацәаны иамоуп. Нас уи Ахыц. Уара уоума изыӡбо? Ахац. Ахац, ахыц. Ахыц ҽакуп, ахац. Ахац уара уоуп ишьақәзыргылаз. Ибзиоуп, исгәаԥхоит сара. Уи уа хәыҷык ирԥан иҟаҵоуп иара. Аихац ҳәа ауп. Аихац. Аихац ҭаркит, аихац иҵаркит. Аха ахац абас иалырхуа рахәыц анҭырго, абас иалырхуа икны, уигьы иахьӡуп. Аха уа даҽа проблемак ауп. Ткан ажәа еиҭагатәхеит. Ткан. Ткан. Аха аклеткақәа рацәаны, ахацқәа рацәаны ианыҟоу, иаҳҳәап, ажьышатә клеткақәа, урҭ ирыхьӡуп ткан, мышьычная ткань. Уи аԥсшәахь аиҭагара саналага, ишакәым иҟало иалагеит. Ахацыркыра ҳәа идәықәсҵеит уахь. уигьы еибасыркырц азыҳәан, егьи даҽакала исҳәарц салагар, ишакәым иалҵуан. Абаҩтә хацыркыра, ажьышәатә хацыркыра, анервтә хацыркыра. Даара сгәы иахәоит, иагьымариоуп, иагьыԥшӡоуп, насгьы иазааигәоуп, иазааигәоуп, иазааигәоуп. Насгьы икьаҿуп, икьаҿуп. Ажәа уашьҭан иҵегь ахәҭақәа аанахәоит, усҟан ахархәара иурц азыҳәан ахацқәа ҳәа уҳәар ауеит, егьи ахацыркырақәа ҳәа уҳәар ауеит. Убарҭ зегьы урызхәыцны ишьақәургылоит. Хымԥада. Уажәы Facebook ҳәа иҟоуп, аинтернет, уара уҭоу сыздырам, убраҟа иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа, нас арҵага шәҟәқәа, аҭаацәа рхәыҷқәа аҵара анырҵо, рхәыҷқәа, ҳәарада, аџьабаа рбар ҳәа ишәоит, абри закә ажәоузеи, абри шԥацәгьоу, абри шԥабааԥсу ҳәа игәамҵуеит, ҳара ҳхаан иҟаӡамызт рҳәоит, абри акласс аҿы абри шԥанырҵеи, ашкол 10 ианалгоз, 11 ианалгоз рҳәоит, нас уи иҟоуп, ҳәарада, аха ихадоу уи акәӡам ҳәа сыҟоуп. Иара ахаҭа уара ишузыҟаҵо, ҳамч ахьынӡақәхо, иаҳҳәап, убарҭ атерминқәа ругәанала ҳара ииашаны зехьынџьара ҳхы иаҳархәартә еиԥш амч, алшара ҳамоума ҳара? Ухархәаҩ дзеиԥшроу еиԥш, ахархәаҩ дазыҟаҵоу, дазыҟаҵамоу, идырра азхоу, иазымхоу, акәац ԥызҟо, изшо, ацәа еиҿызхуа, ажә еиҿызхуа акәац азыҳәаны, аҷкәынцәа иалхны ирымақәоу аԥсуа бзиеи ацәгьеи рҟны ибзианы ирдыруеит еиҿартәышьеи ахьӡқәеи. Ус еиԥш иҟоу ауаҩы азҵаара иуҭар, абри иахьӡу, иани иахьӡу ҳәа, уи игәникылоит, еиликаауеит. Избан акәзар, дара рхаҭақәагьы ирымоуп ишьақәгылахьоу ажәақәа ахархәара змамкәан иаанханы иҟоу. Ус акәымкәан, урҭқәа ирыланамгалац, акәац зымкыц ишырҳәо еиԥш, иара илаҳахьоу ада акгьы дызмкылаз ауаҩы, уи ицәыуадаҩуп ашәҟәы аашьҭыхны сара изҩыз, сара ишьақәсыргылаз даԥхьаны, нас ахархәара иаразнак дзалагом. Уи дазыҟаҵатәуп. Иаҳараӡакгьы арҵаҩы, ахәыҷқәа рҟны аус зуа, уи хымԥада дазыҟаҵатәуп, анатомиа ԥсышәала иҭирц азыҳәаны атерминқәа еилыркаатәуп, ирҵатәуп. Нас убри азыҟаҵароуп иаҭаху. Уара угәанала, аурысқәа рҿы афольклор ажәақәа аларҵоит аиҵбыратә классқәа рҿы, аха ҳара ҳҿы иаларҵар, уи нас ииашамкәа иалазар сақәшаҳаҭуп, аха ииашаны ианалоу, убри ииашоума иара, уара нас Сара схәҭаахьала уи иахьӡуп адаптированный текст, урысшәала иуҳәозар, адаптациа зулазар иаҳа иманшәалоуп аԥхьатәи аамҭазы. Нас ианышьақәгылалак, ауаа рҟны ахархәара ишахәҭоу ианаиулак, усҟан адаптациа ацрухыргьы, иара аусура иалагоит, избанзар, ираҳахьеит, ирҵахьеит, игәныркылахьеит. Ус иҟоуп аматематикатә терминқәа, ус иҟоуп алингвистикатә, абызшәадырратә терминқәа, урҭ избан акәзар, кыр ҵуеит ахархәара амоужьҭоу. Сара ибҭахызар, ибзаазгоит аҿырԥштәы, агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны аус руан Шларбеи Басариеи, абас ахы иақәиҭны еиҭаргон Москвантәи иааз асъездқәа рматериалқәа. Ишԥеиҭаргоз? Рҽырԥсахуан, еидтәаланы амашьына изкьыԥхьуаз аӡӷаб дтәаны кьыԥхьра даҿын дааҟәымҵӡакәа. Уахыки-ҽнаки ала бжь-даҟьак ркьыԥхьра акәын изхысҳәаауа, рҽазыҟарҵахьан убарҭ атерминқәа зегьы иааираны иҟаз, абызшәатә, иуристтә, егьырҭ азеиԥштә, ажәларратә терминқәа иааиуаз зегьы рҽазыҟарҵахьан. Акы рԥыларгьы, уажә зны инышьҭарҵон, шьҭан азыҳәа. Уа џьара инанырҵон, иахысны ицон. Егьи ажәа еиҿкаара аус адул изхысҳәаауа, аус шоуа еиԥшоуп. Дарсалиагьы убас ирацәаны иҭеигон ҳәа здыруеит. Аха рџьабаа, уи аџьабаа, рџьабаа хәы амаӡам, ҳәарада, урҭ. Нет, аџьабаа умбакәа унадыххыланы. Нас уара ажәарқәа рышьақәыргылара иаахҵәаны иаҳҳәозар, иуцәыуадаҩызма, насгьы иаҳа иуадаҩыз арбану? Зегь реиҳа иуадаҩын общая биологиа. Иашаны. Аиеи, уанӡа снеит аҵыхәтәаны, иаргьы аҭахрақәа рҟны иааԥшит, общая биологиагьы атерминқәа алхны ишеиҭагатәу. Иара ахаҭа ашәҟәы еиҭазымгаӡеит сара. Ашәҟәы ахаҭа ахы инаркны егьырҭ еиҭазгеит, изҩит, иацҵеит, аԥсуа ԥсҭазаара аҟны хархәашьас иамақәоу аҵиаақәа, егьи аԥстәқәа рбиологиа анызҩуаз, урҭ даҽакала аус адзулеит. Ари общий биологиа аҟны ус акгьы сҽазысымкӡеит. Атерминқәа аалсхын, нас иахьынӡауа ԥсышәала исзырцәажәозар ҳәа ҟасҵеит стәала. Ицәгьоуп, уи ус имариаӡам. Ажәа наследственность снадԥсыла сцеит. Иашан, нас ишԥаҟоузеи? Аетапқәагьы ҳаҳәсоуп. Уи ишьҭыхны банахәаԥшлак, иашаны. Иуадаҩуп, иуадаҩуп. Са имариоуп ҳәа сҳәаӡом. Аха уи биологиоуп. Ахимиа атәы зымҳәои? Химиа еиҭаганы ишьҭоуп. Ажәар хианы ишьҭоижьҭеи ҩышықәса ҵуеит. Иашаны, ишԥахьӡу ужәар? Аԥсуа школ абиологиатә маҭәар аҟны рхы иадырхәо атерминқәа ржәар. Нас уи иаԥырхагахазеи аҭыжьра? Аԥара аҟәрышь аҭахума? Зегь ҟаҵоуп, икьыԥхьуп, иҟаҵоуп, електронтә вариант рхиоуп, ишьҭоуп. Нас есымша агәынамӡара аазырԥшуа атерминқәа зегьы ираҳәатәуп, абри ушәҟәы аҭыжьра иацхраарц, ужәар аҭыжьра. Ну, атерминқәа рҟны агәынамӡара аазырԥшуа ари нахысгьы иҟалоит. Димитри Гәлиа дызлалагаз аԥсуаа аҵарадырҵара, аԥсуа школқәа рҟны атерминқәа рышьақәыргылара рыла акәын. Усҟан илшоз ҟаиҵеит. Ну, шԥабасҳәари, иааркьаҿны. Уажәы еиҵыхны аҵара цоит ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи, 10-тәи аклассқәа рҟны аурысшәала агәақьҳәа аҵара цоит. Уара усҟангьы Самсон Ҷанбагьы еиҭеигахьан, аԥсабара аҵара еиҭаган, дара ртәала ус акәкәыҳәа аус руан, аха иаҳагьы ҭрыжьуан ҳәа соуп усҟан. Иахьа иаҳцәыуадаҩузеи? Усҟан аспонсорцәа аан. Ажәарқәа еиԥшӡам. Иаҳҳәап, уажәы аицәажәага жәар ҳәа ауп, аицәажәага. Ҷкотуеи Амҷыԥҳаи иҭрыжьыз ашәҟәы ауп, аԥсуааи аҭырқәцәеи реицәажәага ашәҟәы, убри иаҟароуп, уаҳа назҭахым ашәҟәы ҭрыжьит, абра Аԥсны иҟоуп убри аҩыза ажәар. Уи уа мшыбзиа, уа бзиа убеит, иахьа, уаха, ани, ари, абри аҩыза аицәажәара злам иаԥугаша ажәар ҟарҵеит. Ибзиоуп. Изхысҳәаауа, уи ҽакуп, уи даҽакала уазнеироуп. Пиотр Камшьышь-иԥа, сара интерес исымоуп. Абри ажәақәа уанрышьҭоу, ажәа аԥсыхьҭоугьы гәоуҭоит, ҳара ҳаԥсуа бызшәа ихазыноу, ижәытәу, ирацәаӡаны ирҿиоу, аха зынӡа имаҷынгьы ирҿиоу, ашьҭыбжьқәа рацәаны излоу, ҳазегь ҳаԥсы злаҭоу, ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ҳашьақәҳаргылозаргьы, уасхырс иаҵоу иара аныҟам, ҳаргьы ҳшыҟам атәоуп исҳәо. Ишԥоубеи уара аус анадуулаз, изеиԥшроузеи иара иахьа абзазашьа? Иадубалазеи, ԥеиԥшс иамоузеи? Даара аус зыдулатәу, апроблематәу ҳаԥхьа ишьҭоуп ҳара. Аԥсшәа аҽеиҵнахырц, ахархәара ҳаурц ҳҭахызар, атерминқәа зегьы ани иатәын, ари иатәын ҳәа акәымкәа, амедицинатә, аԥсҭазааратә, ԥсихологиатә, етнографиатә, егьырҭ, егьырҭ, егьырҭ зегьы аԥсҭазаара аҟны иҟоу ахәҭақәа зегьы ирызку ажәақәа хархәара роуртә еиԥш еиҭаганы ирхианы, унификациа ахьӡуп, ауаа зегьы еиԥшны ирҳәаратәы унификациа. Убри рзуны ишьҭаҵатәуп, ахархәарахь инашьҭуп. Иаҳа шәара ателехәаԥшраҟны аус зуа шәаара агәаҟра змада убарҭ ажәақәа рзыҳәан. Избан акәзар, шәара иахьантәарак аԥшаара шәаҿуп. Шәа шәзынгьы хазы иҟаҵазар акәын ажәар. Еиҳа зегь реиҳа хархәара змоу ажәақәа ҳәа. Хархәара змоу ажәақәа, ажәа уадаҩқәа еиҭаганы ишәымазар акәын. Уи ауаҩы данцәажәо изцәырҵуа зегьы-зегьы узеиҭагаӡом. Уи алексика иаҵанакуа зегьы ауӡом, аха хархәара змоу ашкол акәзар, ашкол аҟны хархәара змоу, арадио акәзар, арадио аҟны, даҽакы аҟны, даҽа аспорт, даҽакы иҭыжьуп, иҟоуп, аекономика аҟны иҟоуп, ажәарқәа ыҟоуп, ус иҭрыжьхьоу Анатоли Хециа иҭыжьымҭақәа ыҟоуп, например, аматематика атәы ҟаҵаны иҟоуп, уажәы физикеи аматематикеи ртәы ҟаиҵеит Чамагәуа. Чамагәуа Џьараҭ-иԥа Саша. Ибзиангьы иҟаҵоуп, аиаша басҳәап. Уа хәыҷык аҿыцқәа алеигалеит, егьит азыҳәан, иабоҭахыз анирҳәоит, ишьақәгылахьоу иаҳа еиӷьарымшьо. Ну, уи саргьы сахьақәшаҳаҭқәоу иҟоуп. Ус анакәха, Пиотр Камшьышь-иԥа, еиҳараӡак аҭакԥхықәра зду дарбану абри ажәақәа, атерминқәа анаҳзымхо? Ашәҟәыҩҩцәа роума, алингвистцәа роума? Ашәҟәыҩҩы ихаразаргьы ихароуп ҳәашьа умаӡам, избан акәзар, уи дышәҟәыҩҩуп, даҽакы идумҵан. Ихы иадимҵаӡеит. Уи дышәҟәыҩҩуп. Абызшәадырцәа, аҭҵаараҟны аус змоу ауаа, убарҭ роуп изхықәластәу, аха ауаажәларра азыҟаҵаӡам азыҳәаны, уи азын иаҭаху амал азоужьӡам, анапхгаҩцәагьы азыҟаҵаӡам, дара рхаҭақәа аԥсшәа цқьа иззымдыруа рацәаҩуп апарламент аҟны, ана-ара ус апроблемақәа рацәоуп, ҳҳәынҭқарра макьана иахыҵуа 25 шықәса роуп, уаҩҵас иаҳзеиҿымкааӡац ишаҳҭаху еиԥш, аԥхьа аблокада аҟан, нас аԥара ыҟамызт, нас иҟалаз жәдыруеит, ани аԥырхагақәаз рацәаны иҟалеит. Иахьагьы макьана игәаӷьӡам аԥсуа школ ԥсуа школны инагӡаны аҟаҵара. Са сыхәҭаахьала, Уара иузыгәаӷьуама убри? Сара сыхәҭаахьала убыс исыԥхьаӡоит, иаразнак 11 класс ааҵара акәӡам излагатәу. Уи ҳҳәахьеит, иҳаӡбахьеит, гәыԥ рҟны еимаҳкхьеит, еиҿаҳкхьеит, ишԥаҟаҵатәу убри амҩа ҳашԥақәлаша ҳәа, иҟаҵатәу ҳәа. Аԥсуа школ иалагатәуп актәи акласс азыҟаҵаратә классқәа инадыркны, нас иахьынӡаулшо, иахьынӡа узыԥшаауа, идзырҵаша, иҭыжьуа ашәҟәқәа, иҭыжь макьана рацәоуп, иҭыжьуа ашәҟәқәа ахархәара рзызуша ауаа, убас ишәо, иззо иазнеитәуп. Шабалак еилажьны ашколқәа ркны аԥсуа ахь иаагоит ҳәа, ас ажәлар иргәамԥхо, ирылымшо, ирзышьҭымхуа иаҵоуҵар ҟалаӡом. Аха експериментальк аҳасабала, аԥышәарак аҳасабала аԥсуа школ аартра аҭахужьҭеи акыр ҵуеит. Аамҭа ацара иаҿуп иқәҳа, ҳара иҟаҳамҵаӡеит. Ауал ду ҳаҵоуп аԥсуаа убри аганахьала. Аԥсуа школ ԥшь-класск рҟынӡоуп иахьҳамоу. Избан, 30 шықәса ҵит абар ахақәиҭра ҳауижьҭеи ҳазахамҵгылеи абри аус? Ирҳәеит, аԥша иагеит, еиҭарҳәеит, еиҭа аԥша иагеит. Ауаа ԥшын уажәымзар уажәы ианбаҳадырҵои ҳәа, аха аусшәахь ҳҿыцуан. Убри ашкол атәы ануҳәа, нас иахьа иҳамоу иаҳҳәап, аиҵбыратә классқәа рҿы нас аԥсышәала иахысуеит. Убраҟагьы Убраҟагьы иҭыжьым ыҟоуп. Иҭыжьым ыҟоуп. Нас аҭаацәа игәамҵуеит, аҭелқәа ирысны ахәыҷы иакәымкәа, дара анахь иасны, арахь иасны еилкааны, дара иҵаны, ахәыҷы иҭыԥаны, аҵатәхәы ҟаҵаны ирышьҭуеит. Убри ушԥахәаԥшуеи уара? Изыхҟьо бдыруоу, изыхҟьо бдыруоу, ахәыҷы иааӡареи иазыҟаҵареи актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа иоуп аԥсуаа рнапы ахьалаку. Уи нахыс ихы дақәиҭуп. Иҵаргьы, имҵаргьы, уиаҟара хьаас ирымаӡам, иагьрылшом дара уа уи нахыстәи ирҵарақәа. Абри ианалаго актәи нулевой ҳәа изышьҭоу рҟны инаркны, нас аԥшьбатәи аҟны ианнеилак, хәыҷы-хәыҷла ицрыҵуеит. Избанда идыррақәа ҳаракхеит, аа, дара рдыррақәа уанӡа изнеиӡом. Сара уи сыхәмарны исҳәаӡом, убысҵәҟьоуп ишыҟоу. Аха уи ирԥыло ииашамгьы, ириашатәу, ииашамкәан иҟоугьы маҷӡам. Маҷӡам. Иҟоуп убри еиԥш жәеинраалақәак, ахԥатәи акласс аҟны смаҭа лҟны избеит схаҭа, машәырноуп ишызбаз, са схаҭа еиҿкааны саԥхьоит ҳәа салаган, исцәуадаҩхеит убриаҟара, абри иабалырҵатәу абри ахәыҷы? Нас арҵаҩы анахь-арахь снаҵаа-ааҵаан, уи ицәгьоугьы алаургылароуп, рҿаԥыцтә ҟаларц азыҳәаны, иԥҽырц азыҳәан рыбз, аԥсшәа рҿахьы иааирц азыҳәан. Ирзеилымкааргьы, убыс иҟаҵатәуп рҳәеит. Уи аметодистцәа русоуп, сара ирымасымкит, аха ганкахьала иаҳа имариазар, рҿахьы иааиуа рыҭазар, иаҳа ргәы иахәоит, иаҳа игәныркылоит. Аха уара умаҭацәа аԥсшәа иҿа ҳәа ирҳәоит, издыруеит, иаҿаџьаагь далахәын аӡәы, рызегь аԥсшәа рымҳәои умаҭацәа? Ирҳәома иҷҷа ҳәа? Ирҳәоит, аха аума џьабаа даабалеит. Аурысшәахь иҳацәцеит аԥхьа аиҵбы лтәы. Избан акәзар, деиҵбын, аурысшәа лаҳауан, аха уажәшьҭа ҳалиааит. Аԥшьбатәи акласс ахь дцеит сынтәа, аԥсшәа лҳәоит, аурыс школ дҭоуп аԥсуа аҟәшаҟны, Воронов ихьӡ, иааигәоуп, 100 метрак роуп иҳабжьоу азыҳәаны, убра даҳҭаҳҵан, ахԥатәи акласс бзиан далгеит, уажәы аԥшьбатәи ахь дцеит. Аԥсшәа лҳәоит, ишԥалымҳәо? Иахьа, нас, шәара шәеиԥш аԥсшәа бзиан изҳәо аҭаацәа, аԥсуа бызшәа иашьҭоу аҭаацәа рҿы ауадаҩрақәа ацызҭгьы, иахьа уадаҩрада аԥсшәа дырҵара уадаҩуп ахәыҷқәа ашкол аҿы, нас, цәгьоуп, имариаӡам, усоума? Сара уа азҵаара убыс исыбҭар ауан, еилартәатәума издыруа, иззымдыруеи ҳәа. Аха уи апроблема ыҟоуп, избан акәзар, абра аилатәарҭақәа, ашколқәа рпроблема Аԥсны ишыҟоу жәдыруеит азыҳәаны, ус ҳцалароуп, ҳнеилароуп даҽа ԥыҭрак. Нас иҵегь ҳаҭбаахап, ашколқәагьы ироуп, аҭагылазаашьа бзиа даҽакала иҟалап. Уажәазын ус ҳачҳароуп. Уара иахьа абасҟак узызхьаауа аџьабаа здубалаз, шаҟа шықәса уаҿыз уи ажәар? Уи аботаника анызыҩуаз, 2011 шықәса рзы иҭыҵит. Аботаника аԥсышәала аҵиаақәа рбиологиа. Усҟан уа иахәҭаз ажәар ҟасҵеит. Нас аԥстәқәа анызыҩуаз, зоологиа ҳәа изышьҭоу ртәы анызыҩуаз, 12 шықәса рзыҳәа, 2012 шықәса рзыҳәа усҟан иҟасҵеит. Анатомиа уаанӡа иҟасҵахьан, усгьы ибдыруеит. Аиеи, ауаҩы. 97 шықәса рзын иҭыҵхьан, уигь сырҭбааит. Физиологиа ацсҵеит уаҟа, физиологиа аус шауа. Уаанӡа ишеиҿартәыз акәын. Аха аус шауагьы ҳҭахыми, ацәеижь аус шауа, аус шауа, физиологиа. Уи хәыҷык иаҳа иуадаҩуп. Уи насгьы иурҭбаацәаргьы ауӡом. Уи медицинахь ицоит, уи аԥсуа школ аҟны иузнагаӡом зегьы, гигиена азыҳәаны иаҭаху ажәақәа алазгалеит. Убра зегьы еилоума, нас, убри ажәараҿы? Ааи, ажәар уи ԥшьыхәҭакны ишьақәгылоуп, ԥшьыхәҭакны. Ауаҩы ианатомиа, азеиԥш биологиа, аботаника, аԥстәқәа рзоологиа. Ахазына, уажәы абри аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәгылашьа рымч ақәха-иақәымха иашьҭоу аиҿкаарақәа зегьы ҳрыҳәоуп убри уара ушәҟәы ҭыҵыртә. Сара сазҵаар сҭахуп, уара иахьа иаҳҳәап, убри ажәар ҭыҵны унапы иакызар, анаҩс, арҵаҩцәа срышьҭалон. Арҵаҩцәа урышьҭалома, избан? Арҵаҩцәа разыҟаҵара салагон. Иашаны. Уи иахьагьы салагаргьы ауеит, дара ауалфахә рыҭаны исзыԥшаазар сара. Иара са исымоу алагьы ашәҟәы сҭахӡам сара, сара исымоу ажәаргьы ала иазыҟасҵоит, аха азыҟаҵара аҟынӡа ҳамнеиӡац ҳара. Изакәытә ус дуузеи уажә исоуҳәаз, нас, иахьа абас аԥсуа бызшәа азыҳәан ҳзацәажәақәо рацәоуп, аха иахьа даара сгәы шьҭухит, избан акәзар, ауаҩы акы данаҿу, хәыҷы-хәыҷла еицылоит. Аиеи, ус утәаны угәынамӡара аурԥшыр, акгьы унаҭаӡом, ишеилыскааз ала. Аха хәыҷы-хәыҷла акы уаҿын агәынамӡара ааурԥшыр, усҟан ауп иашаны иаҳа акы аналҵуа. Иаразнак ала аус ухәжәаны уашьуеит, аус нхоит, уроуԥсуеит, ишакәым уалагар, ишахәҭоу уалагароуп. Иарбан усзаалакгьы. Абысҭа ушьа шәымдыруеи, аҳәса, аԥсуаа зегьы ирымдыруеи? Ишԥа, иҟаҵатәу аԥхьа? Аԥхьа чуан уӡәӡәароуп, нас аӡы ҭоуҭәароуп, нас иуршроуп, нас акы алоуԥсароуп. Ианшлак ашьҭахьынӡа иалоуԥсар, ҽакала иҟалоит. Ианшлак изхысҳәаауа убриоуп. Убырҭ зегьы анудырлак, нас абысҭа хааӡа аишәа иқәлоит. Иахьа аинститут аҿы шәҭагылазаашьа зеиԥшроузеи, убас шәгәы раҳаҭны шәус шәаҿызартә еиԥш, ишԥауасҳәари, иҟоума, акадрқәа шәымоума, шәеибгоума? Ибдыруеит, аха бсазҵаауеит. Аиеи. Избан акәзар, ажәлар ираҳароуп, ирдырроуп аҭагылазаашьа шымариам. Аинститутқәа рахьынтәи аԥсуа ҭҵаара иазку убри акоуп иҳамоу. Уаҟа аус руеит ҭҵаара знапы алаку ауаа, аԥсуа ҭҵаара, аԥсуаа рҭоурых, рыхдырра, рбызшәа, ркультура, ретнографиа, рантропологиа, зегьы-зегь ҭызҵаауа иароуп. Убраҟа аус руеит 90-ҩык ауаа. Аҭҵаара знапы алаку. Егьырҭ, нас, абиблиотека аҟны аус зуагьы уани уареи, ашоферцәеи, уи ҽакуп. Даҽа 20-ҩык, 15-ҩык раҟара. Ҳара ҳнапы злаку аус уахәаԥшны, аԥсуаа ҳҭҵаараҟны ҵакыс иамоу аринахыс аҭагылазаашьа иааҳакәыршаны иҟоу абри уазхәыцны, Напы шәыдкылатәуп, напы ҳадкылатәуп мацара акәӡам. Уџьыба унапы ҭарӷәӷәаны икны акәымкәа, иааҭыганы, ҳаԥхьа инықәҵан, абри нашәыгӡа ҳәа адҵа наҳаҭауа, абас ахы ақәҵазар, иҟаҳҵаша рацәоуп. Иҟаҳҵаша, ҳзыхьӡаша рацәаӡоуп. Ирацәаӡоуп. Петр Константинович. Ҳаԥсуаа ақалақь ахь иаан, ақалақь ԥсҭазаара роуит. Абри ҭҵааӡам, рыҽшԥеиҭарки? Зегь реиҳа убри сгәы иалоуп сара. Сара ҳхаҭақәа ҳҽеиҭаҳкит, ҳаԥсҭазаашьа аҽеиҭанакит. Ақыҭаҟны инхазгьы даҽакала иҟалеит рыԥсҭазаашьа. даҽакала рҽеиҿыркааит. Аинтернет ишьҭнахит. Уи сҳәаӡом сара, иҟалақәаз зегь сҳәар сҭахӡам. Аԥсҭазаара ӷәӷәала аҽеиҭанакит. Ус анакәха, даҽакала шәеицҵаатәуп, даҽакала зыктәуп. Ус ишьҭаҵаны, абар, аԥсшьацәа ааны рымаҵ уны аԥара рҳарада, уаҳа даҽакы ыҟаӡамшәа, ас аҭҵаарадырра зырымгаӡакәан ааныжьра, ари иашаӡам. Уи гха дууп. Акы сазҵаар сҭахуп, саҳәар сҭахуп. Уара абасҟак ажәақәа анануҵоз, ажәақәа уанрызхәыцуаз, рҵакқәа анааурԥшуаз, зны-зынла ажәақәа даҽа ҵакалагьы иааузцәырҵуеит. Есымша уаҳа уан иудыруан, аха иҟоума убыс еиԥш ажәа узеигәырӷьаз, бзиа иубаз, адунеи азна узыргәырӷьаз, мамзаргьы уара иуӡбан исықәманшәала иахьа иҳауҳәаша? Иауп. Иарбану, мамзаргьы иарбанқәоу? Сызцәыԥхашьоз, исҭахымыз, аха иҟасымҵарада ԥсыхәа змамкәа, схы иасырхәаз ажәа ыҟоуп. Иузҳәома? Ишԥасымҳәои, аԥсуаа зегьы ирҳәон ԥыхьа ԥхашьарақәа ҳәа. Аԥҳәыс лыԥхашьара, ахаҵа иԥхашьара. Сара исгәаԥхомызт уи. Астудентцәа рҟны иԥысшәеит. Анахь сҳәеит, арахь сҳәеит. Сара алекциақәа срыԥхьон аԥсышәала, анатомиа изкны ауниверситет аҿы. Исгәамԥхеит, иузымҳәо рацәахеит. Уи абольница аҟны ухы иаурхәар ауеит, џьара амедицина аҟны ухы иаурхәар ауеит, егьиуеит, аха уаҟа иҟоуп урысшәала, к сожалению, срамные органы ҳәа ирымоуп дара, аԥхашьара органқәа, цәеижьхәҭақәа. Нас сашьҭалт абри Борис иԥсаҭа шкәакәа Џьонуа дақәшаҳаҭхан исыдскылан, иҟоуп ажәа изласԥсахыз убри зегьы. Половые органы, урысшәала иҳашьҭоу половое размножение, половые органы, ари абиологиа аҟны зысшьа змам усуп. Акәаҭа, акәа, аԥсуаа рҟны иҟоуп ажәа акәа. Ахаҵа изынгьы рхы иадырхәоит. Акәа. Акәа. Ауаҩы ицәеижь аҟынгьы иҟоуп ацәеижьхәҭақәа ажәа акәа ахьыҟоу, уи адагьы. Уи ара иабаҭаху ателехәаԥшраҟын уи аҳәара, аха иара уа ашәҟәы аҟын ицәырганы иҳәоуп. Акәа, акәатә цәеижьхәҭақәа, аԥҳәыс лыкәаҭа, ахаҵа икәаҭа. Икәаԥӡа ицәажәоит. Ихазыноуп. Еи, ихазыноуп. Акәа, саҭамыз баҟын бара, быԥҳәызбоуп, аикәа иара. Убрантәи иаауеит. Уи адагьы ицәоу усқәак аҟами, иԥшӡамкәа аԥсышәала ауаҩы дангәаалак, даныцәҳауа ирхәақәоугьы ыҟоуп. Уа, убраҟагьы убри агәылагылоуп, избан акәзар, ацәеижьхәҭақәа ахархәара рымоуп иӷәӷәаны. Сара ара сҳәашьа ԥшӡамзар. Ари иара аҟан уара ицәыругеит. Мамоу, иҟан, иҟан. Ибжьаӡны иҟан, иҟан, аха ибжьаӡны иҟан. Аиеи. Ианысԥшаа, иԥхьан иба агәахәара узҭаз ҳәа самҳәеи. Ибзиаӡан сышәҟәгьы иахәеит, зегьы ирыхәеит, ани аҵаҩцәа рҟын иануҳәогьы икәаԥӡа ицоит акәаҭалатәи аҿиара, половое размножение. Убас иҵегь ирацәаны ахархәара аанахәеит, аԥхашьарақәагьы ҳарҟәаҵит, аԥхашьарагьы ҳаҟәыҵит. Сара сзызымҵааз акыр соуҳәар уҭахума? Сара бзызымҵааз 1000 ыҟоуп, сара сзыргәамҵуа. Раԥхьа иргыланы, иҟаҵатәузеи аԥсуа школ иларсны ашьақәыргылара азыҳәа аԥсуа школ. Аиеи. Иҟаҵатәузеи? Раԥхьа иргыланы атерминтә жәарқәа ҟаҵатәуп аотрасльқәа зегьы рҟны. Иҟаҵоу хархәара аҭатәуп, еидкылатәуп, а иҟаҵам, иаҳҳәап, уажәы иахьазын иҟаҵам атерминқәа, ахимиа иҭаганы ишьҭами, иара ҟаҵаны иҟами, уи ҳалакьысӡом. Физика ҟаҵаны иҟами, ҳалакьысӡом. А иҟаҵам зегь ҟаҵаны ашкол азыҳәаны ишьҭаҵатәуп. Арҵаҩы иаашьҭхны ихы иаирхәарц азыҳәа. Даназыҟауҵогьы ухы иаурхәарц азыҳәа. Даназыҟауҵо. Дазыҟаҵатәуп арҵаҩы, дазыҟаҵатәуп. Абри уал дуны ишьҭоуп ҳаԥхьа. Уи хәыҷык, ԥара хәыҷык аҭахуп, рацәак аҭахӡам. Уа миллиардқәа аҭахӡам, миллионқәагьы аҭахымхаргьы ҟалап, уаҩҵас еиҿкаазар. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп. Ԥшӡала ҳаибабалааит. Ԥшӡала ҳаибабааит, иҭабуп, бзиараз ҳаибабааит.